Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен эрне ытларах юлчӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса ҫитермелли чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулне туса ҫитересси. Вӗҫлемелли ӗҫсем чылай-ха унта. Анчах палӑртнӑ тӗле йӑлтах пурнӑҫа кӗртме шантараҫҫӗ ӑна хӑпартакансем. Тунипе тумаллине республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ те вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Кун пирки малалла Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Ирхи 7 сехет ҫитмен-ха. Республика Пуҫлӑхӗпе ытти тӳре-шара ӗҫ пӳлӗмӗнче мар, строительство лапамӗнче. Кадет корпусне хӑпартас ӗҫ мӗнлерех пынипе паллашнӑ май ҫивӗч ыйтусене вырӑнтах татса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Тумалли вара чылай-ха. Калӑпӑр, ҫак кунсенче хӑтлӑх кӗртнипе танах тротуарсем сарса пӗтермелле, курӑк акмалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне кунта ешӗл кавир куҫа савӑнтармалла. Ӗлкӗрейместпӗр сӑмах вара пулмалла мар. Ҫынсем ҫитмесен виҫӗ сменӑпа хушма вӑй явӑҫтарса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ кунта пуҫтарӑннисем. Кун пек шухӑшпа вара ашшӗ-амӑшӗ те килӗшрӗ. Кадет корпусне пӑхса ҫаврӑннӑ май кантӑксене ҫума та, тусан шӑлма та хатӗррине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ачисем ҫутӑ та хӑтлӑ ҫӗрте вӗренме май килнишӗн хӗпӗртенине пытармарӗҫ. 200 ытла пӳлӗмлӗ 3000 тӑваткал метр ҫинче вырнаҫнӑ кадет корпусӗнче вӗренме ҫеҫ мар, пур енлӗн аталанма та майсем туса парӗҫ. Калӑпӑр, спорт блокӗнче пысӑк зал ҫеҫ мар, тренажерсем те, тир та, скалодром та тата ытти те пулӗ. Вӗрентӳ пӳлӗмӗсем пирки уйрӑм калаҫу. Аслӑ та ҫутӑ коридорсенчен пуҫласа шӑкӑрин вырнаҫнӑ классем таранах. Чӳречесенчен пӑхсан вара чиркӳ тӑррисем курӑнаҫҫӗ. Эпир ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗнине ӗненес те килмест. Ачамӑрсем кунта ҫухалса ҫеҫ ан кайччӑрччӗ теҫҫӗ йӑл кулса амӑшӗсем. Чылай ыйтӑва татса панӑ вӑл шутра хӑрушсӑрлӑх енӗпе те. Пур ҫӗрте те сӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. 400 пӳлӗмлӗ общежитире те. Ҫӗнӗ шкулта арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пӗлӳ илӗҫ. Пӗтӗмпе вӗсем кӑҫал алсаккӑрӑн. Муркаш районӗнчен килнӗ Надежда Порфирьевӑн хӗрӗ кадет тумне тӑхӑнса 10-мӗш класа кайма хатӗрленет. Тӗрӗс тунӑ. Пурӑнмалли енӗпе пӗрле пӗрлештерсе кадетски шкулне тунӑшӑн вӑл пачах та ачасене лайӑх. Ниҫталла та кайӑк ҫук вӗсен. Веҫех кунта хӑйсене валли пӗлӳ илмешкӗн кружоксем те, секцисем те пулаҫҫӗ тесе каларӗҫ кунта. Хӗрача ҫакӑнта халь 10-мӗш класа килет ӗнтӗ кадетски шкулне. Муркаш лицейра кадетский класс пулса пирӗн. С пятого пиллӗкмӗш класранах ӗнтӗ вӑл тӑххӑрмӗш класченех вӗренчӗ. Вӗсем унта хӑйсене пӗлӳсене лайӑх кӑтартрӗҫ. Ҫак кадет школӗ республикӑра та пирӗн Раҫҫей шайӗнче те веҫех чи чаплӑ шкул пулать тесе шанатӑп. Ашшӗ-амӑшӗн шанӑҫӗ тӳрре тухасса иккӗленӳ никамӑн та ҫук. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Анчах хальхи саманара унӑн аталанӑвне ҫӗнӗ ҫул-йӗр ҫине кӑлармалли куҫкӗрет. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ вара шӑпах ҫакна ҫирӗплетет. Часах ӗмӗтри шкул хӑй алӑкӗсене уҫать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.